Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan channel Latif Nurdin 81. Oke sobat, kali ini saya membawa kalian hunting kereta di jembatan kereta api Cisomang. Jembatan kereta yang menghubungkan Kabupaten Bandung Barat dengan Kabupaten Purwakarta. Oke sobat, ikuti terus dan tonton terus videonya, jangan di skip. Ini dia sobat, jembatan kereta api Cisomang berada di Desa Cisomang, Kecamatan Darangdan, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat. Berada di perbatasan Kabupaten Purwakarta dan Kabupaten Bandung Barat. Itu ke sana arah ke Bandung, sementara ke sana itu arah ke Purwakarta, ke Jakarta. Jembatan kereta Cisomang berada di atas Sungai Cisomang. Nah, itu dia sungainya sobat. Ada air terjun-terjun juga. Cantik benar pemandangannya. Di sebelah kirinya itu ada jembatan kereta Cisomang generasi kedua, itu yang itu. Yang berani uji nyali lewat jalur di atas jembatan Cisomang. Ini dia jembatan Cisomang. Sebelah kiri jembatan Cisomang generasi kedua yang udah nggak aktif. Sementara ini jembatan kereta Cisomang generasi ketiga yang dibuka tahun 2004.
Oke sobat, pengalaman yang sangat luar biasa di kereta di Jembatan Cisomang. Selain menyaksikan momen indah ketika kereta melintas di atas jembatan, dan yang membuat takjub adalah keindahan alam sekitar Jembatan Cisomang. Kelestarian alamnya yang masih terjaga hingga saat ini, yang menjadikan habitat alami para satwa, dan itu membuktikan bahwa ekosistem di sekitar area Jembatan Cisomang masih terjaga hingga saat ini, dan tentunya kita patut untuk melestarikannya. Sobat, saya ucapkan terima kasih karena kalian yang selalu setia mendukung channel ini. Dukungan serta atensi kalian adalah semangat bagi saya untuk terus memberikan yang terbaik dalam menyajikan konten-konten yang lebih baik lagi. Terima kasih juga untuk sobat-sobat yang udah like, komen, share, dan subscribe. Ikuti terus dan video lainnya di channel Latif Nurdin 81. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.